1, 2. Happy birthday to me. Hi, baby girl! Ay, big girl na gali yan, ano? So, happy birthday, baby girl, Athena, Jerain. So, ayun, happy birthday, baby. Sorry kung wala na naman si Papa ngayong birthday mo. Siyempre, alam mo naman na nandito si Papa sa malayo. Nagtatrabaho para sa inyo. So, ayun, baby, wish ko lang na sana matupad mo lahat ng mga wishes mo. Nandito lang lagi si Papa, si Mama, si Kuya. Laging nakasuporta para sa iyo, no? Sana iwas-iwasan mo na rin yung kakulitan mo, baby, no? Dahil si Mama mo lagi nag-relate ka mo sa'yo sa kakulitan mo. So, ayun. Basta pagigihan nyo lang lagi yung pag-aaral mo, no? Pag-aaral nyo ni Kuya nyo. Basta lagi kami nakasuporta ni Mama mo para sa'yo. Once again, baby, happy birthday. It's your birthday. It's your big day today. So, ayun. Once again, happy birthday. I love you. Oh, happy birthday to my sister, Athena Jerain de Galapago. Wish you all the best luck. Happy birthday, Tina. I wish you good health, focus studies, always stay busy. I love you. Happy birthday, Tina. Sana maging healthy ka and always good take care. Happy birthday, Tina. Sana maging mabuting bata ka, huwag kang kasaway. Happy birthday, Athena. More birthday to come. Ingat ka palagi. Happy birthday, Athena. Thank you guys sa pag-invite sa akin. Ang wish ko na siya mas always healthy ka, always safe ka. Happy Athena. Sana maging healthy ka. Thank you sa pag-invito sa akin. Happy birthday, Athena. Ang wish ko sana maging healthy ka at mag-enjoy ka sa birthday mo. Happy birthday, Athena. God bless you. Enjoy your day. Yun, happy 12th birthday, Athena. Advice lang ni kuya mo, Ben, na maging focus lang sa pag-aaral at syempre, adi lang kami ng mga kuya mo o ang team Uson Vlogger para magsuporta sa imo. At mangayo ka lang yapon permission advice kay mama at kay papa. So, happy birthday. Ayun, so unang-una, happy birthday kay Athena, usad na bata na napaka-talented. So, sana mag-enjoy ka and sana tuloy-tuloy pa ang karir mo sa pag-dance and kasabay sa pag-eskwela. So, happy birthday. Usad na ginaidolo ko sa sayaw, si Athena. Ayun, God bless, Athena. Mahal ka ni Kuya Jackie. So, yun, happy 12th birthday, Athena Jerain Galapago. Happy birthday, Athena! So wish namon para sa imo, Athena, gold health lang pirmi, kag stay humble, mag-aral ng mabuti, enjoy your day yan. Happy birthday, Athena. Happy 12th birthday, pretty little angel, Athena Galapago, baby ni Mami Rain, member of content creator. Birthday, Athena. Palayo ka lang sa imong pag-klase, kag-ingat ka pirmi sa imong lakat-lakat, basi na lang mag-viral man ang imo mga video. Adi lang kami, mga kita mo, ni mama mo, makabuot ka lang permi. God bless. Love you. So may nagabi gusto ko lang po bation si Athena. Happy 12th birthday, Athena. Hiling po namon nahatagan ka pa sindamo-damo na birthday kag tani happy ka sa imo yan na birthday. Pagpatuloy lang kamo ni mami mo sa pag-vlog nyo. Puhon, maging sikat naman kamo. Thank you. Happy birthday gali kan Athena Galapago. So happy birthday sa naton content creators and also and aton VB content creator din sa Uson, Athena Galapago. Athena and Mami rin amo pinan in the page. Happy birthday, baby Athena. Eskwela ka maayo, ayaw pagparapasaway kan mama mo. So happy birthday, Bibi Athena. Happy birthday po sa iya at saka God bless po. Ingat ka permi lagi. Tuloy lang pag-aaral mo. By the way, meron lang po akong babatiin na happy birthday, baby Athena. So, ayan ang masasabi ko lang sa'yo. Mag-aral ng mabuti. More birthday to comes, baby girls. Makinig kay mother. Kaya alam mo naman si mother mo, bungangera yan. So, ayan, more birthday to comes, baby girl. I love you. Mga kabeshi, ayan po, meron po tayong babatiing isang kagrupo natin sa Usong Vlogger. Ayan, binabati po natin siya ng happy birthday. Itong batang to is
bata pa siya pero magaling na siya mag-vlog. Kaya saludo ako sa iyo, Athena. Ayan, wishing you a birthday blessed with love and laughter and of course a good food. Charot. Once again, happy birthday, Athena. I love you. Alam mo yan. Na gusto lang po ako i-great na kasamahan namin na vlogger sa UCC. Happy birthday, Athena. Wish ni Tita Joy sa birthday mo. More birthday celebration to come and stay pretty. Happy birthday, MBTC Athena. Sana hatakan ka panikad sa halaba na life. Kag stay healthy lang permi ikaw. Kag mag-adal san maayos. And si Tita mo Joy is hanga talaga sa iyo kay pang Miss Universe ang beauty mo. So, yun lang. Happy birthday. Mua. Hi, Athena. Happy birthday. Hi, Apo. Happy birthday, Apo. Sana bigyan ka ng magandang kalawasan, Apo. Happy birthday. Happy birthday, Payong. I love you. Happy birthday, Ate Tyra. Mag-aral ng mabuti. I love you. Happy birthday, Ate Payang. Happy birthday, Ate Pyra. Happy birthday, Ate Pyra. Happy birthday to you. Happy birthday.